Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpina Pepe Thauchom. Wari asigi mamingna Mangtak Chumba Boinaw. Thaina mamangai matamni achauba laibak amagi apikpa khun macha amada Boinaw kauba naha pakhang ama leirami. Mahak magi mama lukhrabi kata leibani. Mapadi leikhidre. Suba noma yamna kanjaba yamna chamjaba misakni. Adubu magi angakpa ama hairagadi magi manglan asi achumba ngakta oi. Tungda thokadaba thaudok kayabu magi manglan de hekta mangtai. Asigumba angakpa ase mama macha natana atopa kanasu khangde. Mapa leikhidaba adusu magi manglanda hana maktakhrabani. Kakpa yadaba thaudok oibana makhoina ngangthokpa ngamkhidabani. Ngasidi Boinawdo ningaida tumlambadagi phuk hogatuna masado ingaw ngawna mamabu koikaw kawrei. Ima! Imaw! Hoy ma! Amuksu machinda tapna soli. Ima dubu kaithilda thokibana halabazala. Khonjal haurapna amu. Ima! Imaw! Hoy ma! Khumlaktribasinadi soidana chatlamba tare. Mai mitta batadabana amani. Ay imado hana mukta khamludaba yade natrabadi soidana ngasi kudongthiba nanglani. Asi haiduna mafidu phat semjili aduga magi kadagi nungshitki mamang thaduna kanna chinthorei. Asomdasu memzado makutta khawdu paiduna machindo ngang lambiduda chatli. Pochishune ngasidi lumkhre muktoiba isadusu ngarang thengnaga tumkhibaduda haudok piraroi khanna aisu haudok lamdre ma haudok laga puhallam labadi aise iyang na kaithel damna nungaina chachagadabani icha sisune ha imungi leita laira hotnabada masase pakhangni kawrabani mapa du matang leijaram labadi kaya du nungai jagadaba madusune nganta hek sidoki karino aibu isagi makolama tarakli basibo aigi nakung sinara haima kaino mana tawroklisina tumrubagi setlu charuba mafigasu amata hongdok takai kanna cheleibasina kari tawbo yarobajano ho imagi Boinaw kaidobo yaroge isana kanna cheleibadubo Boinaw mamana tanabagi mawongda khonjeldo kantakna ima amukta ngaibikho ngasidi kaitheldo chatluran wahai si haina Boinaw mamagi manakta yausilaktuna lepi masagi matawdu ubada memsana sumna hangjarei. Boinaw kaidore nasadu aduk tahari badubo Boinaw sordu thabet honduna ima ngasidine kaitheldo chatluranu yumda pothaduna leibiro laoima yumda chatlasi ngasi kaithel chatpagi kanaba leiraro memsa masagi wada ngakna karigino ibungo adudia Boinawna ima ngasigi nasagi manglanda asumna mangtaklami madudi ngasi kaiteldane samu angauba ama mafam khangdana changlaklaga pochei leirama pumba mana amang ata thokhangadawri madugisu mathakta tilamba miyamsu magi matawda kiduna chenabada asuk apan kaya ama yawgadawri awa ana nanggadawri ima memsana madudi kamdawniya ima isadi thaudok ado hana khangbana isa ngapthokjaba ngamlani adubu kaithelda tilamgadaba miyamsingdudi kamdawniya ibungo kaithelda jasi mayamda hairusi masa masagi mathwai kannanaba haiduna kana amata asuk apan nanghanba yaba natiko asi haiduna memsado khamba lakpa nanghauda kaithel tamna gam makhongdu thangduna chatki matawdu Boinaw mamabu tung oirapna tanaraga khamjai ima yumda halasla haibani ima kanaroi makhoida hairubadane arima wa taraga tokan adugi saru yumda halasi memsa masana haijaribado tadana kaithel mayaiduda leplaga tilliba miyamsingdo tanaba khonjel hauna asumna hairei ho kaithel sida tilliba miyam pumnama kaithelse athuba matamda thadoktuna yumda hanjinaba haijari kaithel asida kuina leirabadi mayamse soidana awafamda tabadari mahaki wadu tabada tilliba miyamsingdo chap leptuna yengnarei yenglibasingdugi maraktagi maunaha amana ineya kari leirage nate langa lai haibro ine na yumda hanjinaba takpiribasibo memjana
Hay, laan di lakte, adugune, laan dagi hena tamthiba ama lakadauri. Ho, adubo ba, karino laktoi dubo? Handakti memsado masana haikiba singdo tilliba miyam singduda pumna maktam laklami. Magi wari singdu taraga miyam singdo wa launa noktuna haire. As, sire daidi, asibu wanena, mayam sida iribanine. Inya, nang bungaw kayam kuirage ha? Pakang naha amanaso, mangi wabu thawoi na mayam si kausilaga hektali. Yay haisini, inya, nang yay, ay ni yay haisini inya. Mau naha amanaso boinaw doon sinduna. Hay, ibunga, nangi nama ngaw bise fazilu. Ngaw rabadinya mapana thokan gano. Chopa ikay ba iyam na nanggani. Ay dinya ahan bada kay gamalure. Adugadi as, manggiwa oirame haywani. Manggiwa bu kanana thazagadawrige. Makumang ne, makumang. Memsabu masak mo na kang ba ahal nupi amana. Inaw bema, nang mungasi kaydawrage. Nasaga nuwaitrabraba, choron paron yam na loli sibo. Memsa mayam gi mawong duda amuk ka hen na haijere. Mayam bune, ay giwase, thazadaba, tawbigan, ay na haijariba pumba, aseng mga aktani. Aduna niya, mayam yum da, cheksin na, thong naw lon sinduna, laybiyo, mapan thokpigan, ngasigi numit asimadi. Boinaw na mamabu, kamjinjere. Ima, yum da chalasilaw. Ima giwado, kanararoy, lao ima. Yumda halasi. Amuksu nahano pa amana. Inaw, namase, iyam na tuna yumda pukro. Natrabadi niya, mayamse, asum noktuna kumaygumna yengarambadagi. Ko na thangdadi mayamse, asawbado onkituna kaya natayama sanararoy. Memsana, noibu aigi thatkre wahaydo marak phat boinaw na. Ima, lao, yumda chatlasi. Asi hayduna mamabu chingduna pukre. Mama macana chanakrabada tilhauriba miyam singdo mahi asumna mathau amagumna ngangna hauri. Mi singse sibu sidrabadi makal thengnai haibaduni. Mani is aidine mana kaithel mayai sida lepsillaga lawrakpa dudadi kayada pakhatlure. Mihun thaun gase yaudroponi. Adugadi as mangiwa oirame haiwani. Noku ninge daidi. Adune mi, aidi nokning mana sireda. Asi haina duna mayamdo amuk wa launa noknay. Somdasu memsa mama masado asum lakpana mayum yoksilakli. Memsa sauna machinda murum soli. Mi singse awa batazaki haina hauri. Is aigi wada moinaga aise angaw bikaina. Hera mi usit mandeda awa bataki su tazarasanu nusideda lai makit. Somdasu kaitheldani kuide mama macana hek chatkibaga hairamba matung ina samu angawba ama mafam khangda thoraktuna tilliba miyam singdo koitan tanaba hore. Miyam singdo maikei khangda chene. Ngaihaki mamangda mama machabu tathi saibikhiba singdo haujiktada mayamdo yamna ningamlaktre. Asumna matamdi asum chatki. Nongmadagi nini dagi humni marini leptana nongmasu numit amadani. Memsado tumliba macano pabu kanna huduknaba laknari. Boinaw, hay, boinaw, hawgatone nangbo. Namito amukta singu, thongse manungdagi amukta lonsin hawrula. Ima thoage, huran bana sausada na layraba sida, thongase hangdokpa yaba natene. Lao ko. Boinaw uirum. As, hoima. Asi hayduna yamna tanna masado tapna hawgatuna. Mamana thokibagi hangdoktuna layriba thongdo lonsili machinda taplapna. As ngaihakta tumkhigeda tumchitka phade ima sisunya kok chatkhige haide hekta hawdorakaniba hawgatre adum nyangangdana laydoisi. Asi haiduna amuk magi phamungda prang chongsinduna tumkhre. Mikup phade nakhokpagi makhol tarakpa. Matam khra hujinkhre boinawdo tumlambadagi masado ipingna phuk lawn hawgalai. Mamay mamit ado humang na amuk toiba pumchot-chotli phamungdagi phat kumthai. Mama memsasu kaithel-dagi halaktuna layrami. Masagi matawdu ubada memsana. Ibunga, kaydawre? Boinaw masado yamna phingna. Ima, ay konungda chattaba yadre. Ay haujikmak konungda chatkani ima. Masagi wadu tabada memsana ngakna. Kaygino adudia? Boinaw haujik ngaihaki mamangda
Mana tumlingayda mangkiba manglandо mamada amata chithadana tamlai masagi waridu taraga memjana ibunga adubu isagi wadubu kanana thajabigadorige mamangdasu ima isagi wa kana amata thajaki handakchunya adumak thokani tumina leisilasida boinauna ima madu yaro aikoina khangna tumina leisilabadi hayeng leibak asina awaba tarakpado ima bu yengba ngamgadro nasadi ngamloi makoina tabigera tabiroida nasagi tawpham thokba tawgani asi hairamduna boinaudo mamana ngangba wa taramda mahakna leiriba leibak adugi konung tamna lakli asum lakpana konung yoriduna konunggi thongakpa anida ningthau unagi haijarami magi wadu tabada thongakpa amana khajik noktuna ai nupa macha kaino ningthau unaba lakpabu adumna lakpro namai namit kadu tathorakpa yadro tumba hogolakpagi phibamne nangise adumna ining thogi mangda changladi nang mukhudakta angang olhankiba tarene hallo hayeng nasa naugado sengna sengdoklaga lauko boinauna nangda tawrini aina mai mi taraga leiradi ining thause aina kanjaba ngamhoroidra pakhatpadagi adum hekta tum hogatpagi phibam sida lain aigi manglando achumma nate manglanda aina ukhiba singdo ining thauda tamjagi haina lain wafamdu tabada thongakpa anido khonjel thokna noktuna kari haiba hujiki nang haibada natawgadi yamna male aduga mangi wa oire mangi wabu kanana thajage mangdu ubadu taibangna tasengna thokani haiba leitabani boinauna hoi noigi wado chummi lale hairo adubu aigi sisu achummani aigi wase amukta thajabiduna aibu ining thauga amukta unahanbiyu natrabadi ining thaudana tana leibak pumba awaba nangani aigise phagi nate manglangi warini haiduna su taraina lawbigan asumna boinauna thongakpa ani dugi maphamda phanakan haijabadagi yabiraduna makhoi anigi maraktagi amana asumna haire phare nupa macha nangi na tause ai nungaitre aduna asumna tawrasi ai ining thaugi manakta hana chatuna amuktang hangacharugi maduda karigumba ining thauna yabirabadi changbiro asumna hainaduna thongakpa ama changduna ningthau sanahalgi mangda leptuna asumna haire ining thau konunggi sana thongda nupa ama ining thauda magi manglangi oiba wa ama haijage haire laibak ase awaba tagadawri aduna ining thauga amukta unahanbiyu haina hanjin hairade aikoinadi phanayamna chatlankinaba hotnabani mangi wabu taibangna karamna asengbo oina thokani haina adubu yadi upai lemandraduna ining thauda amuktang hangatjage haina nanai changjarakpani ningthau sanahal hairaklibado munna taraga changhalau asumna boinau konungda changlakle ningthau sanahalgi mangda leptuna hairei ining thau nanai egi wase oida padabani haina lawbigan lumna lawbiu masina laibak asida thokadawriba khudong thibadagi kanmangamgadawribani ningthauna hayu nupa macha boinauna atai kari amata nate aigi manglangi wani manglangi wa oirabasu achamba nate tasengna hairabada aigi manglanda ukhiba khuding taibangda adumak thoi asengba oina ningthauna adudi hayu nangna ukhiba singdo haijage ningthau thangnaba kha thangba leibaki ningthau moyambana aikhogi leibak asida lan tawnabagidamak sem saba pumnamak loikhre adugisu mathakta haureng numidang ase maharani gi aroiba mikupsu oigadawri makhoigi oiba aronba thaurangdagi wafam masi tabada ningthau sanahalda natana ngasaidagi magi manak nakna leiriba mantri ibuholsu ngakpana khamthengle ningthau sanahal mantri ibuholda yenglaktuna hanglai mantri mahaksi aigi aronba pangwira aikhoibu kha thangba leibakta aikhoigi aronba pawmi thamkiba leibra ibohalna leite ningthau boinau satkhumlai iningthau nanai aidi iningthaugi leibaktagini aronba kha thangba leibaki pawmina sade aigi mingna boinau kaujaido ningthauna boinau haiba boinau nangna hojik haikriba wafamsingdo karamna achumbani khangani nangi wado nangna phana thajanaba hairabasu ai
ꯊꯥꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯪꯕꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯤꯟꯕꯣꯡ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯣ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯇꯞꯅ, "ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯅꯣ?" ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯈꯥꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ." ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ." ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯡꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯌꯥꯝꯕꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯡꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ." ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯠꯇꯨꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯊꯧꯕ." ꯊꯧꯕꯅ, "ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯌꯥ, ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ! ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ? ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯊꯧꯕꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ." ꯃꯣꯌꯥꯝꯕꯅ, "ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥ?" ꯊꯧꯕꯅ, "ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯦꯡꯕꯒ ꯍꯟꯖꯈꯤꯒꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯦꯡꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯀꯦꯡꯕ, ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ? ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ? ꯀꯦꯡꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯃꯛꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ! ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯇ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯈꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯦꯡꯕ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ, ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯦꯡꯕꯗꯣ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯌꯥ, ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯡꯕ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯦꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯐꯝꯕ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯐꯨꯡꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯈꯤꯕ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯤ? ꯏꯁ, ꯅꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ, ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ꯫
Imadi nangna kana laurakududa kayada pakhatlure. Asumna pung kharagi matungni Boinaudo Mantri Ibohalgi dalaklami. Ho yumsibu mi leibro. Kauribadu taraduna imungdagi Ibohal taha thoraklami. Mahak Boinau ubada ngakna. Boinau nangoire kakhalau law. Nang ngasi itha thajadana laklibasibu kari lege. Boinau wahangsida mahakna magi manglanda ukibasingdo amata chithada Mantri Ibohalgi mafamda tamlami. Wafam singdu tabada Mantri Ibohal yamna nungaitana asumna hairei. Aigi punsi lambi loiraklaba. Adubu aigi thaudangdi amata pangthokdri. Karino aina hojik tawgadaba. Aina sikhraga aigi ichanupina kamdau hoba. Mama ama leibasu nate ipa isadani. Isagi punsina kari oihauba. Asumna numit asimasu haujankhre mathangi numitni. Mantri Ibohaldo Karangi numita Boinau na hairambasingdo ningsing wakhaldo yamna sathina nungairamdi. Ka hena awaba haibado oirami. Madom tuminna magi kada changlaktuna phamlaga unglaga le. Wakhaldasu aise wakhal leitaba ngamdre. Isana karamna hayeng mapa aina leitraba matamda lehogani. Isa ani subasu nate. Magi mathau mangamsu aina pangthoklamba nate. Pangthokke hairabasu magi matam zadri. Aduga amana aigi matamna kayam sangna leiriba haibasu khangdi. Asumna sum wakhal kaya khanjinduna leirambadagi Mantri Ibohaldo khanghaude. Boinaugi manglanda ukiba adumak thoklari. Mahak asum phamlambadagi magi makhanau ado krak krak karigumba amana lakchinbagum tawrei. Sor pungalei. Masado khangbagi pangal loireduna laimaida haitharei. Khanghaude mikup phade. Mantri Ibohal kudakta taibang thadokiba. Pung kharagi matungni leibak pumba Mantri Ibohal na leitabagi pauda nilami. Pau ase Boinau su taraduna Mantri Ibohalgi aroiba mathau mangam pangthokliba mafamdu tamna laktuna ningthau sanahalda asumna hairami. Iningthau nanaigi pukningda mipairamba pakhacharamba simak thoklabasidadi ai isase leitadraduna lakjabani. Hairakliba wado tabada ningthau sanahal Boinauda angakpa sakphamda yenglaktuna hanglai. Haibadi Boinau thokiba ukiba mahakna Mantri Ibohalga unakiba khudingmak ningthau sanahalgi mafamda pungnamak tamlami. Wari singdu taraga ningthau sanahal munna wakhal ngaihak tawraga asumna hairei. Boinau nangi apamba sanalupa lanthum hayu ai loinamak pigani. Nang amadi nangi imaga nakhui anina hingliba phawba lempana konanaba adubu nang konungse thadoktuna nangi nungaigadaba mafam ama yengduna nangi imaga punna laikro amuk hana konung asigi maikaida yenglaklanu. Boinau hairakliba wahai singduda masado yamna ngaklami. Amuksu mahakna ningthau sanahalgi mafamda kari soikiba yaurabano haina pakhatche taha asum hangjarei. Iningthau haibiriba wafam asibu nanai aina soikiba lankiba yaurabasu amukta ngakpiyu. Wafam sibu nanai aidi wakhal taba ngamjadre. Ningthau sanahal sordu sangna amuktang hondoktuna. Boinau nang khangbra Mantri Ibohal lekhidabagi maram. Mahak masada anaba leiba mi nate. Adubu nangi manglangi warigi maramdi ma amadi aina muna khangi. Nangi manglan khuding taibangda tasing-tasingna thoi haiba. Madu khangbana nangna nangi manglanda ukibasingdo Mantri Ibohalgi mafamda tamlubana thaudok ase soidana thoklagani haina ka hena wakhal khanjinkiba nungaikhidaba naitum yaujabi magi machanupigi mayam asina masado puba thangba ngamlaktraduna anahaba ama oiduna mahak leitabani. Masida aina haininglibadi siba changba miyoibagi lengphadraba lani kayam bukuina aikhoina chenduna leigani. Nangi manglangi wari kayana aikhoibu asibagi khayatagi kayarak hana kanbikre. Adubu asiba haibadudi nongma soidana lakani. Aduna asiba bukiduna aikhoina phana chelabasu oithoklaroi tungda asigumba manglan kaya ama manglaklabasu wari singdo tamduna aikhoibu khanghalanu adumak losinduna thamkhru thoklakadaba pumba ngamnaba thengarage hana khangdokpa ai pamdre
ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯨꯕꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅ ꯄꯥꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫